Ganda lalaki. Be, lumbaanay mo, be. Lumbaanay. Sa English sa iro. Dog. Sa papa, kung sa English sa kanding. Good. Sa English sa baka. Cow. Sa butiki. Lizard. Sa manok. Sa manok. Chicken. Sa pato. Duck. Sa isda. Sa buaya. Crocodile. Dunganta. Sa bao. Turtle. Ay, una. Do. Sa isda. Fish. Do. Absan papang. Sa baka. Cow. Absan papa. Sa unggoy. Monkey. Absan si papa. Lahi ko na. sa langgam. Bird. Sa lamigas. Ants. Absan papa. Sa balay. House. Absan papa. Ha? Biasa daw house din. Asa ipon. Mau din ay house. House day na. Oh. Be. Asa man ang ball? Sa English sa kabayo. Horse. Sa mata. Sa mata. Sa ilong. Nose. Sa baba. Sa baba. Sa ngipon. Sa dila. Sa tiil. Sa kamot. Sa ilok. Sa ilok. Aw. Armpit, be. Mangutan ako. Asa. Kabila ka armpit. Asa man. Nara. Ay, din na siya nga. Alam. Sa... Ay, takot man. Takot saba. Dili kong saba. Sa dalunggan. Wala na kasi. Dalunggan, bibi. Ako ito bagay.